Ou folofa ma faatalofa atu Samoa i lau faafofoga maua i lenei vaega o le afiafi, ia i le faaauauina foi o le tautua faaauau a lau Blue TV. Ia, i lalo o le faamalumaluga a lau Blue Wave Media. Ia, i lenei foi vaega o le afiafi i lenei aso 22 o le masina o Setema 2022. Ia, ua toulu foi uaga ia matou i Aukilani nei, ia, i le pitonuu foi i South Aukilani, tuuina sao atu le tatou polokalame mai le tatou ofisa autu i Manukau. Ia, matou i le fatu, ia, po o Manukau o le laumua lea o matou i Aukilani South, i Aukilani Saute. Ia, lea tuuina sao atu ai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Malo le faatoatoa, malo foi le tauatai, malo le galulue. O a mai oe? O a mai oe i lenei vaega o le aso, o a mai foi le tau ia te outou? Ia, ou te le o mailoa, ou te le i siakia le tatou tau, ae amata le polokalame, ou te le o iloa la po o timu fafo atu o matou i Aukilani ma nisi foi o pitonuu. Ia, ua laga e le toe tutusa lava e pei o aso ia i Samoa. A timu Upolu ua sio foi la e timu Savaii. Ah. Ua timu lava Samoa atoa. Ia, o le taimi lenei ia Niu Sila ma Ausetalia, ia ua mafai lava ona timu na o Manurewa ae le o timu Otara. E faapena alii, e ese foi faiga le. Malo le folau, o a mai oe, e talitonu o lo o manuia mea uma. O lo o maua le fiafia, o lo o maua le olioli. Ia, afai foi o fitia i le ao pogisa i faanoanoaga, te iloa ua taoto, taoto fale le tulaga o le faaolataga, ia, aemaise foi o aoaoga le talalelei, ia, o tulaga faakerisiano, aemaise foi o le tatou savaliga, faamaise le agaga o le Atua ia te outou o lo o feagai ma mafatiaga i lenei vaega o le afiafi, po o le aso foi, po o lenei vaiaso, ona o tulaga o malaga a le maliu ma le oti. A o tatou i ai i le vaega lea ua te i au ua tau ai lou mafaufau. Ou te fai atu o se, o se vaaiga uiga ese lenei vaitau o le soifuaga. Le mea o le foi lele o le, o le, o le maliu. A, fai atu ai foi, e te ioe i lau tala lea ou te fai atu. O le matua tele o le maliu, e fai o le, a, e pei lava o upu e masani ai, e fai o le moto, e fai foi o le matua, ia, a, ua le o toe faailogaina po o le a le ituaiga tulaga, ia, e feoloolo la foi nai tuaa sinasina ma nai matua foi e ua fai si umi o faataotolia ia i le fala ma le tautaulia ma le apulusia i tofaga o gasegase ma tulaga faapena. Ae a ou fai te tau tomanatu atu i maliu o le matou aiga ia, aiga foi lele lavea ai ma le aiga potopoto ma sootaga i paolo ma gafa. Ou te iloa ua sili ali le 40 maliu o lenei tausaga. Fai atu ai foi. Ioe, matua matautia le tulaga foi lele o le, ia e tailo i ai, a, atu ai foi. Ae o le uiga o lana tatala, ia, e pei e seasea, o lenei ona po, ua seasea o ka vaai ni faaipoipoga o aumai i luga. Ioe, feoloolo aso fanau ma aso soifua, ae pei o le tele lava, ia, o le valaau a le Atua, ia, ma le motusia foi o mafutaga ma tulaga faapena. O le mea o le live foi lele ta te tau atu i luga o le Facebook, la e live mai fale maliu, maota faatausau, e le gata o le ligaliga, ia, e se tatupu, o ai se tatou fale maliu. Ia, ma tulaga uma faapena. Ia, momoli atu ai le faamalo foi tautua nei nei auaunaga, ia, le si ou uso le fetalaiga ia Tuilagi po o le susuga ia Philip Ligaliga, lea e mafuta mai i Magele ma si ona toafine, aemaise foi le auaunaga ma le aufaigaluega lau fofoga fiafia, le gata foi la i lea o le o le afioga ia Ese Tatupu ma le latou foi auaunaga, ia ma nisi o funeral service ua le maua outou auaunaga. Faatalofa atu, malo foi le tautua i atunuu. Ia, malo le folau Samoa, nuunuu faatino tuusala outou paia ma outou mamalu. E le toe nanea i se faamatalaga Asiata aemaise foi o le tatou polokalame faifaipea. Ia, e tau ia ina ou tapa tulia i le tata, ia, ma apoapo mau i outou paia i lenei vaega o le afiafi, ia, sulu ia faapapa ma sunui faalafale, ia, matua le tuu iā Samoa aemaise foi o le ao mamala. Ia, ae faatalofa i te faasouga o ao ma le atu Falaisa, o a mai, ou te lagona i ou tino matagi lelei. Ioe, malo le folau, malo le faatoatoa. Ia, feoi o le talalelei so o se fatafaitaulaga, nai au faafeagaiga o tamā malolo manumalo, o a lava ituaiga fatafaitaulaga mai le Ekalesia EFKS, o le Metotisi, PIC, Assemblies, ia, ia leaga e leai ni toeaiina malolo manumalo a le Ekalesia Iesu Keriso o lo o paia o aso e gata ai, a, na o i latou foi lele ua malolo mai le Epikopo ma Peresetene. Ia, o a uma taulagiga, ofo alofa ma faatalofa atu Asiata mo outou. Ia, faafetai ia Mona Weni, Tipene, tasi lea auaunaga, a, malo le faatoatoa. Ia, a, afe mai laia o lau faatalofa ia te outou luga o le tatou polokalame, Tavita Tauanuu, malo le mafuta mai le gata i lea. Mona Weni, Giorana Giorana, o e mafuta mai nā i Cook Island po o lea e te mafuta mai i Papatoetoe. Afoa, a, Filemu Samuelu, talofa lava Asiata, manuia mafuta atu i Palmerston North. O le toatele o le au Palmerston North e mafuta mai le polokalame lenei. Upu moni lava. Faatalofa atu foi i si ou uso ia le fetalaiga ia Lio, ioe, tama le mai ma le tausi ma outou uma, ia, aemaise foi o Salatielu ma le tou mafutaga, ioe, ia, ma le toatele lava ua le maua outou suafa mai Palmerston North, faatalofa atu mai ia tatou i Aukilani nei, aemaise o le polokalame a le tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Ivona Leaoa Pulavinaka, ioe. Manaia le oso mai o nai e tou faatalofa ia, pei e tau mai ia te au atunuu ia e tou te aumau ai. E le o atunuu ia tou te momoo ai. Ioe. E le o le atunuu la e momoo e fia oo i ai, a o le atunuu la e aumau ai. Pulavinaka Vakalevu, ia, Ivona ma le tou foi mafutaga. Solofuti, le va o Salu, po o Salu Mariota ma le tou mafutaga. Ia, faamalo atu le gata i lea, le susuga ia Nimo Kalasini, ia, Eneleo Togafau ma le tou foi mafutaga. Faatalofa atu DJ Jared Tauti. Se i fai mai ni kapese foi e se i tā atu le polokalame. Ioe, e mafai foi ona kapese i lau polokalame. E nana le tā, ia lana ou te tau musu o le tele o pese foi ia, e tā atu ae sau le tala foi lele copyright. Ia, na te i lea ua fai ma lape o le tatou polokalame ma faaletonu atu ai tatou live. Ae a faapea foi o lo o i ai le taleni ia te outou, a o outou naunau foi e faalauiloa nai a outou fatuga, ioe, ma outou musika, ia, send mai tua, fesootai mai, ia, ae aumai le mea foi lele aua ne i pe ai le tatou polokalame ma toe complain ai nisi faapea ua copyright. Ae talofa atu le uso ia DJ Jared. Ia, Risco Lutoa, mai ia tatou i Amerika, malo lava le onosai, malo le faatoatoa, si ou uso le afioga ia Fonoti Levi ma le faletua, ia, ma le tou mafutaga, alofa tele atu, ia, i le tina matua ia Limalau, ia, ma le toatele lava o outou, Palai Taivao, lau afioga le Sao, faatalofa atu ia te oe le uso, aemaise foi o le fetalaiga ia Matiu ma le tausi, ia, ma outou uma mo le alofaaga i si ou tina matua ia Mele Faalogo, aemaise foi o le tama ia Mapasua le mafuta mai Satupaitea, alofa tele atu mo outou ma le tou galuega lena e feagai ai, ia, pe a faapea ua, ioe, ua uma ua taape lenei vaega o le afiafi, aemaise o outou uma lava. Loto Laufili, malo le soifua manuia, aemaise foi o le susuga ia Saunoa Asuega, le mafuta mai Amerika. Faatalofa atu ma oto alofa atu aemaise foi si ou uso ia Tanielu po o Dance Tuaga, ia, i lenei vaega o le afiafi. Soifua manuia Tavita Gafo'i oa mai. Ia, e lagona le tino matagi lelei, manaia lau tua lena alu i na i Asia. Malo, e i ai ni mea mananaia na maua mai. Ioe. Mona Penny, Mona, sorry, Winnie, le mafuta mai i fea? OBT England. Ooh. Ke iloa pe agai ai i i le lokolokoi o le savali lea na fai i ina, aua foi le peau faamavae o le masiofo po o le tupu tamaitai ia Elisabeta. Ia, momoli atu alofaaga o le polokalame mo outou uma. Zone Apineru, mafuta mai Hawaii. Ia, mahalo, mahalo. E sao ai le loo makua makou. O Hawaii Savaii po o Hawaii moi. Ia, e le gata i lea, o Alosio Tovio, faatalofa atu, malo le mafuta mai Melepone i Ausetalia, aemaise foi la le se uso. Ia, Tausili le Apai ma le tausi po o le faletua ia Tagaloa Ata, malo lava le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Elsie Hazel Smith Tuala, mafuta mai California, aemaise foi la, ia, le latou foi evaga, Vined Genak, le mafuta mai fea, Zamunda. Ia, malo lava le faatoatoa. Ou te toe foi mai le toatele lava o outou, Niko Lalofau, aemaise foi o Ilo ma le tou vaega. Ia, faapea foi le uluai alii Agnes Smith Moore, sa Peipine Navy, faapea foi la ia Mati le Pule, Perry Mulipola ma outou uma. Ona o le tatou taimi, toe 5 tatou minute tatou atu e ta le tatou pese lea ou te ofo alofa ma outou. Ona foi mai laia lea, e i ai lau malo faaaloalogia i luga o le polokalame. Pei ona ou faailoa atu, o ou suea maua le avanoa e tatou te fesootai ai ma le susuga ia King Faipopo i Samoa. Ae se i tatou atu muamua i nai nisi o tatou update ia aemaise foi. Ae le i atu le update, e fia momoli atu alofaaga o le birthday wishing mo le susuga i le faafeagaiga. Momoli ou alofaaga o le polokalame a le Tautai Ae ma faamanuia atu le 60 tausaga o le susuga i le faafeagaiga Reverend Malo Sefo mai le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Assemblies of God i Lotoipue i Aleipata. Ia, le susuga i le toeaina, le aso lea ua faailogaina ai lou 60 tausaga, mai manaia lau ula tupe. Ia, o le susuga foi i le coach, ioe, o lo o vaaia sia latou au lakapi malosi lea tama o le tepatasi. Ia, faamanuia le Atua i le atoaga o le 60 tausaga i lau susuga i le faafeagaiga, lau susuga i le toeaina, Reverend Malo Sefo. Ia, maua pea lou malosi aua le galuega a le Atua, ia, aemaise foi o lou fiafia e faaauauina o le tautua i le Atua, aemaise foi, ia, o le atinaeina o le taaloga i tulaga o tupulaga e le gata o le afioaga o Lotoipue, Mutiatele ma Malaela, ia, a o le matamatagi atoa lava i lona tafa tetele. Ia, tatalo i le Atua, faafoi nisi, faaopoopo nisi tausaga se tele e tautua ai pea, ia, lau susuga i le faafeagaiga, ia, aemaise foi o le Ekalesia. Momoli atu foi alofaaga i le afioga i le faletua, ioe, teine mai, i teine o le liona mai Iva, ioe, ioe, e le o le liona la i Lauli, o le liona mai Iva, foi laga e i foi le matou liona mai le motu tele i Salafai. Ia, faatalofa atu ai foi la, aemaise foi o le nofo alo. Manuia tele lou 60 tausaga i le aso. E muamua atu la i luga le faamanuiaga, ia ae mulimuli atu foi lele i le faalealea atu se fasipepa. Ia, i lau susuga i le faafeagaiga. O nisi o tatou update ua faaleaogaina ona toe moomia ni vaccinations mo Samoa. Pakipaki, pakipaki tatou. E le i faga ia gagafi. Ioe. Ia, ona avatu ai le tatou tuualalo, ioe, a le polokalame, a o lea ua malama taeao aena i lenei aso faailoa mai ina ua maea ai le fonotaga a le Kapeneta i le aso ananafi, ia, ua no more vaccination passes for Samoa. Ioe. Mo tatou la ia e le i faia ni o tatou tui puipui, aua e ke koe popole, o le taimi lenei, amata ona e talatalanoa i lau bank, amata ona book avanoa, sauni e malaga i Samoa. Le toe i ai ni vaccination passes, le toe i ai ni pre-departure certifications o a uma ngā mau, o a uma nā mau nasu ma nā vaega uma faapena. Le toe i ai ni tatou rat test e toe faia pe a e alu atu e te tau fiva ma tau mumu ou alafau ma faasolo ae ai ou aukaliga ma lou muaulu. E le toe faia sau rat test. E ke fagasao a oe i tua i le tou fale, fusi le au faakalivaa, ia ma e alu lava i sau niu. Ia lena, aua la le toe fefefefe. Ua ou fiafia foi au, manatua. O tatou ia a oo i le taimi o le galuega, tatou te una'i le faiga o le tui ma tatou taulamua ina ia mafai ona faaitiitia. Ae a oo ai i le taimi faapenei o le tuuavanoa tutusa e malaga ai tagata i Samoa, e i ai la lou talitonuga, e ai lava tutusa uma lava tatou i le o i Samoa. Ioe, e le faapea foi la na o i latou ua uma ona fai o latou tui puipui leaga o lau faitalia lava ia. Faitalia ga oe, a e maua la i le Koviti, ia ua e willing lava oe ia, sao ai le faafaafine, ua e willing lava oe ia. Ia, la tatou see ese i tatou musika. Ioe, tatou update lena ma nisi o tatou updates na ua i luga o le tatou Facebook page a le tatou Blue TV. Tatou mei isi na tatou musika lenei. Tā faapitoa le pese lenei mo outou uma si ou uso foi ia Aunese ma le tou mafutaga MJ Basa Berry Mulipola ma outou uma Tom Wiki ma le toatele lava o tatou luga o le polokalame. Tatou atu le tatou musika lenei mai le susuga ia Naima Leota. Ioe, susuga ia Naima. Ioe, Rolani. Fai mai, lau tali, a tatou foi mai, faafeiloai King Faipopo. I le afioga susuga ia Malele Paulo i luga o le tatou polokalame. Tangi mai ua e moomia sau malologa malologa Ae ou te talia o lou fanoga Ma lou loto malie ua lelei tele foi mo ia lagona ia lagona. talafeauga mo taua uma. Atonu foi lea ua tali nai ou masalosaloga. Salosaloga. Masalo ua e eva le mafutaga, lou alofa mo au ua le toe mafanafana. Fanafana. Ua tele lava i lou faaisaisa mai, o suiga fou lea i lau vaai ae e te le i masani ai. Masani ai. Ae na ou manatu e te talanoa mai, ta'u sa'o mai le faafofoga i tua e faapea mai ai. Faapea mai ai. Ua lava ou uiga ou te iloa ai, ma lau tagi lotulotu mai ua e le fia auai. Auai. Lau tali mai na le ono sa'i, o le alofa ua maasiasi. Ae i lea o te fiafia pea, ailoga sou tofi lea. Sou tofi lea. Lau pele sau ia, o le alofa ua faaputaina. O te tatala le faitotoa, alu ia, ia manuia o lou ola. Kuia o toe fai mai ka ua feifei mai lou vaivai. Ua o fika ngai pa mai se pei o le zero i lou fai ai. Afai ua e le fia ai, o sili foi se si lau vaai. Faigofie ngai kalua mai pe afai o lou alofa ua le koi ai. Mafukaga fausia ka ua e faamumu foi ka ua uma lava. Wifi keke foi ka ua au nge kuai po ai e leaga. Mea fai ma le loto malie, e kofo i le sua malie. Agalala e inu malie, e fai mea uma ua faigofie. Le olaga lava lena i ona suiga e faapena. O le aso muga la ae ke i le timu palapala ae a o le taimi foi a ua lelei a o le isi foi taimi na o mea masei. Suiga faaogopogei ka ke i le pisi o famukaei a le makaala ma vaai lelei e koe faapoa oe soukei. O le fili e makuia e kami mai tua i le mea pogisa ae a maua ua le aoga pa mu se mea masae mua pesi mea sola le fili leaga ae malepe lau tali. Fai ma le ono sa'i o le alofa ua maasiasi. Ae i lea o te fiafia pea, ailoga sou tofi lea. Sou tofi lea. Lau pele sau ia, o le alofa ua faaputaina. O te tatala le faitotoa, alu ia, ia manuia o lou ola. Lau tali mai ma le ono sa'i, o le alofa ua maasiasi. Ae i lea o te fiafia pea, ailoga sou tofi lea. Afai e te moomia oloa mai Samoa ma nisi o atumotu o le Pasefika e pei o Fiti ma Toga, e na o le tasi lava le maketi e te moomia, le Tasi Market. Tasi Market, e le gata i fua o faatoaga, e maua foi i'a, fee ma isi meataumafa mai le moana. E pei ona ou fai atu, e te maua uma oloa mai atumotu o le Pasefika. O le talo lea e te silasila mai ai, numera tasi lea o lo o sapalai mai le atunuu o Fiti. Tatou talo Niue foi ia i aso ia. Maua foi le umala mai Toga. E le gata i lea, mo i latou e fiafia i le tatou tama o le fai, e te maua uma lava i le Tasi Market. Ae faafefea tulaga o faalavelave? E sao lelei, e maua tatou pusa pisupo, tuaiga lelei lava lea o le pama. E le gata foi lea, maua pusa moa i so o se tuaiga sizes. Faapea foi la tatou pusa siusiu pipi. Ante mai ngā ka pusa siusiu ngā faamolemole. Faafetai. Tama ia mo faalavelave le gata foi leo pusa peepee i le tasi market. E maua foi ipu mo faalavelave in bulk i le tasi market. Ia lena Samoa, a maea la ona fai uma lau faatau i nei le auaunaga a le tasi market, aua ne i e tuumuli, ae alofa i nai o tatou aiga i Samoa o lea e feagai ma le Koviti. E i ai foi le latou auaunaga ua taua o le MoneyGram, e lafo ai tupe mo aiga i Samoa e le gata o nisi o atumotu o le Pasefika. E tasi lava le nofoaga e te faia ai tulaga uma nei, le tasi market, faleoloa i Massey Road i West Auckland, ae le gata i Leo Papakura i South Okilagi. Can you be my wife? Ioe, e sili lava le elegi e falai le agiagi, e sili atu le manogi, upu o le pese e te maua mai na i le auaunaga le tasi market. Le gata i leo le siufofoga matagofie o le susuga ia Rola, Maanaima Leota Rolani ma le pese lena fai mai lau tali. Ioe, ua lagona ai ma le toe fia o i Samoa. Taimi o le uati 22 minute ua tea nei le itula e 5 i le tautua ma le auaunaga a lau Blue TV aemaise foi o le polokalame o le tautai ae lenei vaega o le afiafi. Ou te fiafia e faailoa atu e pei ona ou taua i le amataga o le polokalame, uma le pese, uma le tatou malologa, foi mai faafeiloai lau malo faaaloalogia i luga o le polokalame. Ia, e le toe tau faailoaina le susuga ia Malele Atofu Paulo aka King Faipopo ua lauiloa ai i le lalolagi atoa. Ia, lea foi uso, tulou, lea foi ia alo le atunuu, ia, i tulaga foi o faasalalauga aemaise foi o tulaga i talaaave o lana taleni musika, ia, e asia uma e le ma faatalanoaga, ia, i luga ua maua lenei laolao maninoa. Ou te fiafia e ofo alofa ma faafeiloai, ia, i lau susuga King Faipopo e manaia lea, ia, ua famous ma lauiloa ai lau susuga i le toatele o le atunuu. Tuune sao mai i Samoa le ta faatalanoaga i lenei vaega o le afiafi. Talofa, talofa, talofa lava. Ia, malo faafetai Asiata i lau fetalaiga mo le avanoa taua e momoli atu foi le faatalofa ma le faamalo i lau fetalaiga i lenei afiafi e tusa ai foi ma le avanoa ua mafai ona tuuina mai e fai ai foi se faatalatalanoaga. E momoli atu foi le faatalofa ma le faamalo i le i le silasila ma le faafofoga mau o se mamalu o si o tatou atunuu i itu e fia o le kelope. Ia, faamalo atu ma faatalofa atu. Malo le onosai, malo le tauatai. Ta te taufai faamalo ma faatalofa i le agalelei o lo tatou Matai Sili i le lagi. Lea ua vaavaai atu sulu o le tino. E leai o le matua aulelei lava pe ua toe talavou oe le uso. Ia, aemaise o tulaga i le aulelei mai o tua atu, ia o lau background ma lou maota, ua matuai toe momoo lava le toatele aemaise le news manaia lea ua faailoa mai i le tatou atunuu, ua le toe moomia ni vaccination passes e toe malaga atu ai, ua tatala mea uma, ua momoo ai ma le toatele, vaai atu ma le vaaiga lea e silasila atu ai le atunuu i ina i Samoa i lau, i lau susuga, ua atili ai, o a mai oe, o a mai oe ma lenei taimi i si o tatou atunuu? Faafetai Asiata o le o le alofa ma le agalelei o le Atua e, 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 e mua ia, ona o lo o maua le ola ma le malosi, manavaina foi lea, lea taimi ma lea taimi. O le agaalofa o le Atua ma lona finagalo faamaoni. Ia, o lea ua maua foi se tatou feiloaiga i lenei itula o le afiafi ina ia matou. Ia, o lagona na o le auau nei. Malo faafetai, faafetai tele ia te oe le uso. Ia, viia le agalelei o le Atua, o lena e te maua le malosi. Manatu, o le a se i tao i le avanoa ua ala ai ona ou momoo e maua se faatalanoaga ma lau susuga. Ia, e tusa ai foi o le tulaga o lo o e pagatia ai lava i Samoa e le o mafai ona e malaga. Amuli tao mai i le fesili lea, ae ou te faafesili atu lava i lau susuga King Faipopo po o foi le uso Malele. O, o le a tonu lava le mea ua ala ai ona taofia oe i Samoa? O le a tonu mai le amataga? Ioe, o le a tonu lava le mafuaaga ua laga o lea na manino Samoa na e malaga atu i le tuua ai foi o le Malo e si ou tuaa, e si ou tinā, tulou foi le tala faavauvau. Ae taofia ai loa ma oe. A o lea ua oo mai nei taimi, ua eseese uma le mau tala ua sau. Ae lelei lou fesili tonu e agatonu manua o le fesili. Mafai lava ona e toe tau saunoa mai lava, o le a tonu le mafuaaga muamua na ala ai ona taofia oe i Samoa? Faamolemole. Malo faafetai mo le faafesili, o le faafofoga foi le mamalu o si o tatou atunuu. O se o le mafuaaga tonu ona o ni lafoga sa ou faia lea i luga o auupega fetailagi i le susuga foi i le Susuga ia Tuilaepa Malielegaoi sa avea ma Palemia o si o tatou atunuu. O le pei o le auala lea ua mafua ai ona taofiofi mau au i inei i le mai le taimi muamua o le mau a le Palemia sa i ai, ua ou lafoina ni upu e ogaoga ma e aafia ai lagona o lana susuga. Ia, ia o lafoga foi ia sa ou lafoina, sa ou lafoina lava ma lou mautinoa i lou aiatatau ma se tulaga manino e tusa ai foi ma le vaaiga sa vaai mamao mai ai i le taimi o tuanai i le faaletonu ua i ai le tatou atunuu i Samoa nei. Ia, o le tulaga lena, talitonu foi e le o toe po malae i le silafaga a le mamalu o si o tatou atunuu ma le faafofoga ma le silasila foi i luga o upega fetailagi. Ia pei o le tulaga muamua lena na mafua ai ona taofi au nei i Samoa nei. Malo faafetai. Faafetai ua manino au o fala, ua manino le manta o le vai. O tulaga i le, pei o le upu faa-Peretania foi la lea o le defamations, a, aua e pei o lau case lea, le uluai case lea na toe tupu ai ma toe laga mai ai i luga le ogaoga o le tulaga o le, o se moliaga faapea i lona taimi muamua. O le a la le tulaga na i ai le case lea? Na maea ma faia le tulaga i se faasalaga, o le a se taunuuga sa i ai, ma ua uma foi ona faia se tulaga i se tali atu agai i le case lea, e mafai ona e tausaunoa i ai faamolemole a King? Asiata, o le tulaga i le faamasinoga lena ua maea ona faatinoina. Lea sa tuli ai le 7 vaiaso i totonu o le toese i Tanumalala. Ae mo le silafia o le faafofogaaga a si o tatou atunuu, ae le i oo i le taimi e le i tuli ai le faasalaga lea mo le 7 vaiaso, sa siliga ma le tausaga o taofia au i le mataupu lea, ona o nisi lava mafuaaga o le a o i ai foi le susuga ia Tuilaepa i le nofoa o Minisita o Leoleo i le taimi lea, ia ma sa avea foi ma Palemia. Ia mo le tausilafia la, ua maea ona tuli le faasalaga lea. Ia, ae peitai ane, ia, e le aso tonu lava lea na ligalau ai le faaiuga o le a tuuina atu loa au i le toese. O le aso lava lea sa ou mauaina ai le tala o le isi tuuaiga ua toe tuuaiina ai au. Ia, e pei la o le mafuaaga lena lea ua toe toso ai le i ou faamasinoga, ona o tuuaiga nei ua agiagia i luga o le upega fetailagi e tusa ai foi mo lou nei foi tagata. Ia, o le pei o le mafuaaga lena Asiata, tali atu ai foi i le faafesili i le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ua manino la, ua uma na tuuaia oe, uma na fai le faamasinoga, aumai le tali, e ui i le toeitiiti ova ma le tausaga o faatalitali mo le case lava lea, lea la ua uma na serve, ua uma ona e tali i ai, ua uma ona faataunuuina lou moliaga ma le tulaga sa i ai 7 masina. Ae sau ai loa ma le isi ituaiga moliaga lea e ese mai. E, afai te finagalo ai, na ona fia faamailo mai lava, o le a le isi moliaga lea, pe a faapea e mafai ona e, mo le faafofoga maua a le atunuu, o le a la le isi moliaga lea na tau, lea na tuuai, lea tuuaia ai nei oe lea e afua ai na pei ua tau umi lana i Samoa? O le moliaga lea o lo o tuuaina ai au i le taimi nei, o le taupulega lea, o le taupulega lea ina ia faaoo le le assassinate ina o le susuga ia Tuilaepa, a o Palemia o ia. O le moliaga lena lea ua lea e faagasolo nei i le taimi lenei. E pei ona ou taua, na ae le i tuuina atu au toese i le aso lava lea, lau ai le faaiuga e loka au, ae oso mai pe puga mai ma le totonu ma le tuuaiga lea. O le tuuaiga la lea pei ona ou fai atu Asiata, talitonu foi ua lausilafia i tusitusiga i luga o le upega fetailagi, ia ma le mataupu o lo o tuuaiina ai au o le taupulega lea ia faaoo le tulou le oti i le susuga ia Tuilaepa, tulou le gutu ma le afi. Malo faafetai. A o ta i ai la i le vaisua lea, ou te toe, e i ai le fesili ou te toe fia foi ai i tua i le tulaga o le defamation, se i ou taumafai ae, ae ou te le i toe foi mai ai la i le mataupu lea ua afua ai ona umi la ona e i Samoa. A o e faia lafoga ia sa e faia faasaga i le susuga ia Tuilaepa, na tau i ai sou malamalamaaga King Faipopo ua e aafia i le tulaga o le defamations ua e aafia ai pe na e faia ma lou lagona o lau aiatatau faaletagata e faasoa ai ou lagona? Na e, na e tau iloa lava ua kolosi le leiga pe o lea na faia ma lou mautinoa e oe ia ua na o ni o expressions of freedom of expression? Malo faafetai. O le lea ua maua atu le siu o lau saunoaga Asiata o lo o e taua mai ai le aiatatau. Ma e tusa ai foi ma le faafesili pe sa ou mautinoaina le lagona ma le mafuaaga ua mafua ai ona ou lafoina ia tuuaiga ia i le susuga ia Tuilaepa. O lou agaga atoa ma lou talitonuga, ioe, ou te ioe atu, Asiata, ou te ioe atu sa fai ma lou mautinoa ma lou talitonuga i lalo o le Tulafono Faavae o le tatou atunuu, ia po o le atunuu faatemokalasi, o lo o i ai le saolotoga o le faaalia o lagona ma manatu, ona o le itu lenei, o tatou o tagatanuu o le Malo, o tatou o pule o le atunuu, o tatou o lo o tatou tofia ia taitai e avea ma auauna e tautuaina lo tatou atunuu. Ae sa fai foi lau tuuaiga o le susuga ia Tuilaepa ma lou mautinoa ou te le afaina, ou te le aafia ai. Ae sa i ai foi se manatu ia te au, afai e le fiafia ai le susuga foi ia Tuilaepa, o le a ou sauni ma ou sauni e tali ia ni faasalaga po o ni tuuaiga, ia po o le a foi ni molimau o le a lafoia ma molimauina ai lou faasea, ia o le a ou sauni i ai. Ia o le pei o le tulaga lena mo le tali atu i lau faafesili Asiata, sa fai ma le mautinoa i lalo o le Tulafono Faavae, ae talitonu foi, manino foi le tatou mataupu i le Tulafono Faavae, e moni lava o le tatou aiatatau, ae tatau lava ona i ai le va tapuaia, e i ai tulaga o le Tulafono o le aiatatau e le mafai ona tatou laasia ina ia aafia ai le lagona ma le finagalo o le isi tagata, ae aunoa ma se molimau. Ae a na ou faia lava ia lafoga nei ma lou mautinoa o lo o i ai molimau. O le pei o le mafuaaga lena Asiata mo le tali atu foi i lau faafesili agaga faaaloalo. Malo faafetai, faafetai tele. O lea la ua manino i ulugalu, ua uma foi pei ona fai atu, faafetai i lou loto ma lou finagalo malamalama. O le agaga lea na ou naunau ai e te susu mai luga o le polokalame, se i tau faamanino nisi o vaega e fetogiai faasoi o tuaoi e le toatele o finagalo ma manatu. O le o toe na ma le laina, o lea faatoa maea atu le isi case lea e pei e lua i ai case. Lea e pei lava o le, o le, o le, o le, o le tulaga i le mataupu sa tupu i lau susuga. A lea ua uma mai lona tali, e le o lea le iuga e pei ona ou te iloa na talitali uma i ai le toatele. Aua laga a fua atu i tulaga o tuuaiga, e tutusa lelei e masaga lua lelei, defamations. Ia o lea foi na matamata atu e pei lava ona fai atu, e leai lava se isi faamasino sili nai lo le faamasinoga a le tagata lea e matamata atu ma faalogo. A lea la ua sau le tali, e ese le tali. E le o se tali foi lele e logo tutusa ma le tali na tupu i lau susuga. O le a sou lagona faaletagata lava ia as a person o lea na aafia i le Tulafono lea? A lea ua sao le isi, ia a lea na saisaitia ia lau susuga. O le a sou lagona? Asiata e lagona le faanoanoa. E lagona le faanoanoa ma le tuufesili o le mafaufau. Po o fea o i ai le amiotonu ma le alafua e alatau i ai le tulaga lea o le i faamasinoga nei o lo o faasolo nei pe i ai le uso foi ua maea atu ma lou nei tagata. E lagona tele le faanoanoa ona e pei e foliga mai o lea ua atagia mai lava e manino lava le silafaga o le ma le faafofoga o le atunuu o lo o i ai lava le eseesega. Ae ia te au, ia, na ou taunuu mai loa i inei i Samoa, loka loa ma au i le mataupu lea po o le Tulafono lea o le defamation. A o le uso lea faatoa maea atu nei lana faamasinoga, e le i loka, sa i lalo o le vaavaaiga o leoleo o le faiga lea o ona lipoti i le Ofisa o Leoleo. Ae sa le faapena le faiga o au, na ou taunuu mai loa ae ou agai atu, ou alu atu e foi le e aumai lou tina e mai le fale maliu i Apia, ae pue ai loa i ina au. Ia, o le eseesega la lena, sa leai se sa leai se avanoa foi lea faapea se i tuu mai se i uma se i teu si ou tina ona ave ona faaauau lea o le polokalame ami o le mataupu lenei, aua e leai se mea ua toe alu ai, o lea ua ou i inei i Samoa, ia, o le one way ticket foi sa ou sau ai, sa ou sau lava ma lou mautinoa e mautinoa lava e loka au ma, ia, e fua i le fua i le i uiga ma lagona ma le amio a le susuga ia Tuilaepa. Ia, e pei la o le eseesega lena, ia, o lea sa loka au i le 7 vaiaso, ia, a o lea ua saoloto le uso lea faatoa uma atu nei lana faamasinoga i lalo lava i le Tulafono lava lea e tasi. Ia, e eseese foi le treat ina ma le faagaoioiga o le mataupu lea Asiata. Ae o lou la lagona, e le iloa i lou mafaufau faavasega pe o le a le eseesega a o le a foi le mafuaaga ua ese ai le faaiuga a le uso lea ma le faaiuga ia te au. O au lea na atoa lea tausaga o taofiofi faatoa fai le lauga o lau faamasinoga. Ia o le uso lea faatoa mavae atu nei e le i faapea na atoa ni tausaga. O lea na sau lava ia lana polokalame masani pei ona mautu i ai lana malaga mai. Ia o lea na maea lava, le umi lava ae toe tatala ma saoloto lana ia faigamalaga atu i Ausetalia. O lagona na Asiata, o se lagona faanoanoa tele, ae le gata ia te au ae talitonu foi, o se lagona faanoanoa i le toatele o le mamalu o le si o tatou atunuu, aua e le iloa po o ai e afisi, ia a o ai e foi lele e eueuese ma agai i ai le Tulafono i se faasalaga e tuu i ai. O le tali atu lena i le agaga faaaloalo Asiata. Malo faafetai, faafetai tele. Manaia tele le vaisua lea ua e saunoa i ai a Malele po o lau susuga King Faipopo. O lea ua alu atu ai lava le mafaufau, ou te iloa foi le faafofoga mau a le atunuu i lenei taimi. Ou te iloa foi o lea faatoa fagua ai le tele o le mafaufau ma le malamalama. E sao lelei la lau saunoaga, o lea na ona e taunuu mai lava, loka loa ma oe. Loka ai lava lea ma taofia ai lava lau susuga. E pei foi lele se matua matautia lava o se, a o le vaega o le defamation, e le o se, e le o se isi lava vaega faapea o se conspiracy po o le a lava se isi tulaga, o le defamation. Ae a fua foi la i le tilotilo atu i le tulaga lea ua treat ai foi le taunuu atu o tagata ia ma i latou lea e tuuaia lava i le moliaga e tasi. Ia, e pei la e tau moni ai lau saunoaga, o le a na ona ave i ai o le tusi foi lele ma logo i ai, ae le o alu e fai sina nofonofo i Tanumalala, leaga e tatau ona faatutusa uma la le faiga. Faamata Leaga o lea na e taua a o ta faasoa, e ui ua to i tua Apolima, ua tea, ua maea, ae pei na ona toe matimati lagona ma toe mafaufau i ai. Faamanta pe se mea foi lele ona o lea foi sa Minisita lava foi o Leoleo le sa sa lua sa sa mafua ai pei pei e tau tilotilo foi lele toeitiiti foi ia tau conflict of interest, a te le iloa pe au ai so ka mafaufau, ae pei o se tulaga faapena. O le a sou lagona? O lou lagona manino lava e e le e le e le talafeagai. Aua e o ia lea sa avea ma ma Minisita o Leoleo i le taimi lea. O lau foi talitonuga sa ia sa ia le amanaia le le Tulafono, le va fealoai, le le Tulafono lea o le o le o le o le saolotoga, le aiatatau a le tagata e faaleoina ai ona lagona i se mea po o se mafuaaga ua mafua ai ona alaga le leo o se tasi o le atunuu. Ia, ae ou te manatu o le ona o le toeaina sa ia ia le paoa ma le ma le ma nofoa sa saofai i le nofoa maualuga, pei sa faafaigofie ai ia ona ia faia faaiuga ma gaioiga ia sa ia faia. Mea foi la na Asiata e le talitonu ai lou loto o se o se gaioiga sa fai i le ala o le amiotonu. Toe ave i tua lau tala i le i le i le ta mataupu lea i le Tulafono lava nei o le defamation. I lou lava talitonuga na o au Asiata, e le o se defamation le mea na ou faia. I did not accuse him. I was only express my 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 right based on e fua i luga i le mea o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu. Ma e o lo o i ai foi le aia o le atunuu, afai o lo o i ai se faaletonu i le, i le, i le tautua a le, a le, a le tatou Malo, e faapena ona tatou galulue faatasi e aumai le lagona ma le leo o le, a le mamalu o le atunuu ina ia avatu se latou lagona i, le, i, i o tatou taitai i le mea lea ma le mea lea o lo o i ai se faaletonu. Lou foi la talitonuga sa i ai ma sa ou nofo lava faapea, a talosia e tali mai ia le susuga ia Tuilaepa i le taimi lea. Tusa ai ma ou tuuaiga nei e ou te tuuaia ai na ia ma faaleo atu ou lagona. Ae peitai, e le i e le i tali le le susuga ia Tuilaepa. Pei la ua avea lena ma auala ua ou taumafai e e e e e una'i pea lou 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 finau ma ou taumafai e ina ia lagona mai e Tuilaepa ma ina ia tali mai Tuilaepa aua e aua e manatua Asiata i lalo ai o le tatou Tulafono o, o public service o public servants ia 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 susuga nei o, o latou o lo o tautua i le, i le Malo. So la e i ai la le tautoga sa fai e pei o le mafuaaga lena alai na ou tuleia ma una'i lau lau faasea ma faaleo ou lagona e fua i le mataupu la e tupu ma le mea la ua tupu i totonu o Samoa ona o lea sa fai le tautoga i luma o le Atua i luga o le Afioga Paia. Ou te tauto i luma o le Atua, ou te puipuia lou atunuu, ou te ou te auauna ma le faamaoni, o le o le ma le faaaloalo, e i le faaaloalo ma le faamaoni. Ia, e le o toe po ma le silafaga ma le faafofoga o le tatou atunuu i lafoga foi a le a le Taitai sa i ai i le taimi o le e le o ni lafoga e maua ai se toafilemu ma se fiafia ma se ma se lagona talisapaia, ae o ni lagona e faatupu atili ai pea le tiga. Pei o le mafuaaga lena, ou te le i taliaina i lou loto lea ituaiga taitai ia te au i lena taimi, aua o le mea moni lava Asiata, sa ou lagolagoina le susuga ia Tuilaepa, sa ou lagolagoina ma sa ou mimita ai, sa ou mimita ai i foi ona ia foi galuega sa fai. Peitai ane, ua i ai le mataupu mafua ai ona alaga, ona ou alaga ma faaleo ou ma lagona. Lea la na mafua ai ona ou faia le faaiuga lea. Ae ua peitai ane ua avatu la sou leo ma ma sou lagona ma avea ma lagona o isi o le tatou atunuu ua ua lagona le mafatia, ae le mafai ona latou faaleo o latou lagona ona o le o le upu moni a Asiata sa sa fefefe le tatou atunuu. O le upu sao lava lena ia te au. Mea la lea sa ou lagona ai lava le finau e uunai pea le mataupu lea ina ia se i ai se tali mai a le a le Susuga ia Tuilaepa, ae peitai ane e leai, ae sa ui lava auala o le, ia, nisi lava auala e le toe fai atu a ua manino le atunuu. A le tali atu lea Asiata i le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Faafetai ua e faamaninoa le tulaga lea, ae faafetai a faafofoga foi le mamalu o le atunuu, o lea matua manino ai ulugalu lou lava finagalo. Ia ua alaga la a tatou fua la i ai, e pei o lau amata alaga faapea i le vao, o lau amata alaga ma lau tuitui. Ia lea ua sau sau lava sau lava lea ua iu lava ina tulaga ina tatafa mai ai ia ma suia le tulaga i le faigamalo aemaise foi o taitaiga i latou ua taitaia le Malo. Ou te toe fia faafesili atu King i lenei vaega o le afiafi. O le a le umi lea talu ona e tuua lou aiga ma e malaga atu i Samoa? O le a le umi lea ua le taofia ai nei oe ma ua e le mafai ona e toe foi i Ausetalia? Na ou alu ese ma Ausetalia i le aso 5 o February 2019. Ae oo mai la i le taimi nei, o lea la ua savali le 4 o tausaga, e atoa le isi le 4 tausaga ia February, le aso 5 o February i le tausaga fou, ia a olo mai foi le faamasinoga o le mataupu lava lenei o le conspiracy po o le taupulepulega lea e faaoo le oti i le susuga ia Tuilaepa tulou le gutu ma le afi, i le aso 27 o le masina o February. Ia, e atoa ai foi la ma le 4 o tausaga i le aso 5 pei o le aso lea sa ou alu ese ai tuu ai Ausetalia. O le a sou lagona? O lea e tele nisi o tilotilo atu ma matau atu ia i se au fealuai i totonu o le tatou atunuu i Samoa, fai mai le faitau a isi ua e fiafia, ia, fai mai nisi ua e maua le saolotoga. Se i fai sau saunoaga, 4 tausaga, o le a sou lagona? O le a sou lagona i ai? O e fiafia ea i le mea ua tupu ia oe? O le a se lagona ia te oe faale-tama, vaeatu le motu ma le taula i le fanau ma tulaga i aiga ma e pele? Faafetai. Asiata, taua tele le fesili. Ou te talitonu, so o se tagata lava na faia e le Atua, e le oo ia, e oo ia na ia lagona ia ou te lagonaina. O le taimi nei, e moni lava. E i ai le upu faapalagi foi lele quote lea, don't judge the book by its cover. Atonu o le silasila foi lea ma le ma le maimoa o le atunuu i ou foliga ma ou lagona i le tele o taimi. Ia, e moni lava, e i ai lava taimi e fiafia ai, ae Asiata e, o lo o oi tonu o lou agaga ona o le o lou misia lea o lau mafutaga ma lau fanau ua ua taofia ia tiute faaletama e tatau ona ou faatinoina i totonu o lau le olaga o lau fanau. O le o au ma lau fanau Asiata e eseese faimatua. O lau au ma lau fanau e matou te momoe ma lau fanau. O le isi i o lou pauau lea e lago ai le ulu, o le isi o ulu, o le isi o atalii o i. E toalua si au fanau, tama uma. Ia, e pei la o le tulaga lena, o lau foi mafuta i si au fanau, ou te taumafai lava i se mea e sili, mea silisili ina ia le gata i le atamai, o le poto, ia ma le manuia faaletino, ia ia silisili i le agaga le Atua. E pei la o tulaga ia ua misia, ua misi le fusi atu, misi le talanoa pei ona masani ai, o tiute tauave e pei ona ou faatinoina i totonu o olaga si au fanau. Ia e pei o le tulaga lena ua misia, ua moni lava o lea e nofo i inei i Samoa, o le nuu na ma le eleele na fanau ai. Ia, e lagona foi le fiafia, ae e le o atoa le fiafia ma le saolotoga o lou loto i ai. E pei o le pese a le susuga ia Suluveta, e le atoa le lagi pe a ou leai, pe a ou le vaai ia oe tama. E pei la e faapena ia lagona, e le atoa lou fiafia i le lagi pe a le vaai ia oe tama. Ia e tusa lelei lava la ma ou lagona. E moni lava e ua taofi uma ia tiute tauave, ua leai sau galuega, ua le ua Le agaga faaaloalo Asiata. Talofa e. Ia, faamalulu ia te oe le uso ua ou fesiligia leaga ona ou manao le lagona lea ia malamalama ai le toatele. Ia ulu matafolau lou lagona lea, ia malamalama ai tagata e le o malamalama, ia ma faamatala loto ia i latou o lo o taufaifai ma i latou o lo o faapea, ai o ni taaloga i vai tulaga aemaise o le motu ai ma le taula o oe le uso. Ia, i lenei vaega o le afiafi i le ta faatalanoaga. Ae ou te nofo lava, manao lava e le i uma le ta faatalanoaga, ou te fia fesili lava ia oe i le fesili lea. Ou te iloa foi lea e momoli mai alofaaga o le toatele ma faamalosiauga mo oe le uso. Ia, le mamalu foi o Samoa lea ua outou faafofoga, ia ua leai lava se mea o natia ua sasaa le loto o le tamaloa o le matamatagi. Ia, o ai se a le misi leaga o au o matua fanau. Ioe. Ae o lau fesili lea ou te fia fesili sao atu lava a o faafofoga le mamalu lautele o le atunuu. Ou te iloa foi o lea e loloma le lafo o Lualemaga e tusa ai o le, o le case la lea. A o lau fesili sao lava King Faipopo, na e taupulepule i tagata vale ia le susuga ia Tuilaepa? Se mafai ona e tali mai. Na e taupulepule, e sao lea tala, na i ai se taupulepulega i lou loto ina ia faaoo le oti pe tagata valeina le sa avea ma Palemia o Samoa? Muamua. E moni lea tuuaiga? Asiata a o e fesili e, e tagi lou agaga ma lou loto ma lou mafaufau. Leaga o vaai ia le susuga ia Tuilaepa i le taimi muamua, pei lava o lou tama. E le mafai ona ou faatinoga nga tuuaiga mafaufauga ma na auala faapena. Toatele ia o, ou te manatu, talitonu lava o le toatele o tagata i Ausetalia, malamalama lelei i lou olaga i Ausetalia. O le mafuaaga foi lau sau, ou te le i faapea na ou sau na o au. Na ou sau lava i le musumusuga o le Agaga Paia o le Atua. Ua i ai le mea ua tupu i totonu o le atunuu. E alofa le Atua ia Samoa. O le atunuu e faavae i le Atua. Ae ina, ina ua maua ia le, le faalavelave ma le mea ua tupu i totonu o si o tatou atunuu, mea, upu moni lava Asiata sa ou tagi. Upu moni lava, sa ou tagi 11 i le mea o lo o i ai le fale sa matou nonofo ai, o alu, o alu i fafo ma le fale, o alu i lalo i le mea pausa, ou, ou kūkū ai ma ou tagi ai. E lagona e ou tino le magiki o ou tino. Ae ma tuufesili lou mafaufau, talofa e, talofa e i si o tatou atunuu i tuaa sa mavae, ua mavae atu failangi le folauga. O ai au, o ai lava au nei? O ai au? O ai au ua, ua, ua manatu mai ai ma sa latou savalia ala o le fita ma ala o le tiga ma le pologa? 29 tausaga o pologa Samoa i le faakolenisi. Aisea? Ona o au. Ina ia maua e au le saolotoga i luga o le fogaeleele lenei si o tatou atunuu. Pulea lava e Samoa, Samoa. Ona ou toe tepa lea, faamalamalama e le Atua lou mafaufau, o lona uiga, e i ai le taimi, e le toe mafai e lau fanau ona toe omai, omai i Samoa. O le vaai mamao lena, sa ou vaai mamao mai ai, e i ai le taimi, e le toe mafai e lau fanau ona omai i Samoa, pe afai o le a le, e le, e le, e leai se faa, se fofo o le faafitauli lea ua tupu mai nei. Ae o lau faafesili, e lagolago atu ai le, pe se, e tala se manatu. E leai se manatu faapena na ou faia. E silafia e le Atua. E talitonu lou loto le talitonuga o le isi tagata, a vaai mai i ou foliga ma upu ia ou lafo atu. Ia, yeah, yeah, that's right, that's right. Who knows? Who knows? Ou te malamalama i le tele o manatu ma, ma lagona o le tagata i lau tautala lea ou te tautala atu ai. E leai se mea faapena na ou fuafuaina. Silafia, e le mafai ona ou faapea ou te tauto i luma o le Atua, le finagalo o le Atua, saga e tauto i luma o le Atua. Ae ou te talitonu, e i ai le aso e faamanino ai e le Atua, e le i faia e le tagata nei se mea faapena. E leai se mea faapena ua, ua, na, na ou fuafuaina i lou loto ma lou agaga. Leai. Ae sa i ai se galuega sa ou faia, se galuega lelei sa ou faia. Ona ou te alofa iā Sailele, iā Tuilaepa Sailele. Ou te le manao e tupu se mea i le toeaina. Ma e le o le agaga foi lena na mafua ona ou sau i Samoa, ou te finauina le, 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 ia, le mataupu na mafua ai ona ou sau. Leai na ou sau, ma omai faatasi ma le Atua. E, ou te talitonu e le talitonu ai tagata. Ae ia te au lava ia Asiata, I have a personal relationship with God. Ma o le tele o lou olaga i, i Australia, ou te talai i luga o le, le alatele, just by myself. And I change a lot of people's life. I lead them to God. I, I teach, I taught them the scriptures. So, ou te le o, ou te le o nenefu la i le mataupu lea ma le vange ai foi le faafesili a Asiata. I se isi itu o au sa ave ma faifeau. Sa ou taitaiina le Ministry of Islanders Ministry i le se tasi o ekalesia sa ou i ai. 2000 le aofaiga o le members o le ekalesia. Ae sa avea au ma taitai i totonu o le ekalesia. Sa ou laugaina foi le upu a le Atua. So, ou te malamalama lelei lava la i auala o le Atua. Ae afai o se tuufesili o lisi ma o le, ia, e le afaina leaga ou te, e le, e, ou te malamalama foi. A o le, ia te au ia, o lau valaauina lea mai le Atua o lou sau i nei, lea la ua ou sau ai nei. Ia, ae peitai ane, ia, o le, pei o ua silafia foi e le tatou atunuu, o lea ua, ua ou taualaga lava i le tulaga o le faamasinoga nei. O lea ua maea lau defamation, ua uma, ua maea le, le, le faamasinoga lena, ua uma foi ona tuli le faasalaga. Ia, lea la ua oo mai i le, le tuuaiga lenei. Ae o lau taualaga la, o le faamasinoga ua tatau ona uma, ua leva ona tatau ona maea le faamasinoga nei o le conspiracy. Peitai ane, ia, o lo o faatalitali lava au i le, le uso foi o lo o i Ausetalia. Ia, ae viia le Atua faafetai o la ua maua foi sona lana saolotoga. Ae pei o le mafuaaga tonu lena, ia te au, e leai se mea o le a tulituli umi ai lenei faamasinoga pe ana faapea matou te omai faatasi, matou te faamasino faatasi, ia ona maea ai foi lea. Pei o la o le o aga na o le tiga o lou loto, ona e foliga mai, ia, o lea ua ua tuuaia au, ia, a o lea ua le auai matou uma faatasi i le faiga o le o le faamasinoga nei. Ia, ae pei o se tala atu lena i le agaga faaaloalo Asiata. Malo faafetai. Faafetai ua a tatala lou finagalo aemaise foi o le faalauteleina. Lea la ua manino le manta o le vai, ua faafofoga le mamalu lautele o le atunuu, aua leaga o le ta polokalame, ia o lea e maimoa ai le lalolagi atoa o Samoa. Available i so o se atunuu i le taimi lava lenei ta te talanoa ai. Lea la ua e tali, mamao a oe ma lena ituaiga mafaufau. Ia, na a le avatua foi, ou te le manao e aafia fua ma taua suafa o nisi o i latou. Ia, i luga o lau polokalame leaga na o lea e sau le polokalame e taua lona suafa i lau faatalanoa. Ui o lea, atonu lava foi o auala a le Atua. Ioe, o auala a le Atua. Ia, e, a leai ni molimau ma leai ni faamaoniaga o lea ua faafofoga maua foi. Ia, ou te iloa foi e taulu taulu. Ia, e alo manuia, tulaga la fa tausaga o e motu ma le taula. A i ai se isi mea e pito sili na tae ai o matou loto vaeatu le mamalu lautele o le atunuu lea e momoli mai o latou alofaaga. O le fa tausaga lea o oe lea la a misi mai si au fanau ma si ou aiga. It's a long, long, long time. Tele lenei taimi o le fa tausaga e le se tamai taimi laitiiti. E tusa foi pe talanoa i video call, tusa pe talanoa i le Zoom o a lava, e le mafai ona tutusa ma le mafutaga mafanafana e pei ona e talatalaga ia faaupega o le tai o le, o le tautai i luga o le ta polokalame e momoe i ou tauau. O le mafanafanaga lena lea matua tele lava le misi i le taimi lenei. A i ai sou moomooga, o le ta fesili mulimuli ona lafo atu lea o le avanoa i sau saunoaga faaiu. A i ai sou moomooga se kasi, Malele po o King Faipopo, ia vave ona tali mai e le Atua i le taimi lenei, a o e tulivae ai, aemaise foi o le tapuaiga a aiga ma e pele ma e alolofa ia te oe. O le a lena moomooga e tasi? Ou te manao e ia faatino loa le amiotonu. A o silasila le mamalu o le atunuu, o lo o taliga le atunuu. Aua ne i tosotosoa ia lagona ma mafaufauga o le mamalu o le tatou atunuu. Aua o lenei mataupu, e le o se mataupu e maua ai se toafilemu o le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. O se mataupu tuga tele foi, e le mafai ona oo i ai se lagona taua i se tagata ola na faia e le Atua. Lau la lagona, e tatau ona faatino loa le amiotonu ma ia faamanino le atunuu i le amiotonu. Ou te talitonu o auala na o le Atua. Ou te talitonu o auala na o le Atua. O le a lava le tali e sau ia te au, tusa lava po o a au faaupuga ia e fai atu ma au tala e fai atu e le i fai e au se fuafuaga faapena, ae ou te talisapaia pea le faaiuga e aumai e le Faamasino. Ou te talisapaia. Afai lava e sau e loka ki faipopo, e alu lava ki faipopo i Tanumalala. A o lo o manino lelei, o lo o i ai foi molimau e tele o lo o ia te au e molimauina lenei mataupu. Pei o le ala lea e ala ai ona ou taulogologo pea. Ae o le a lava, ia, pule le Atua o lo o silasila fofoga le Atua. Momoli foi le faafetai i paia ma mamalu o si o tatou atunuu. O uso foi ma tuafafine ua uma e masani o lo o faapena ona latou aumaia le faamalosi i lou nei tagata. Aua o le mea moni lava, e le o se tagata atoatoa. O le tino, e lagona le ita ma le tiga ma le le lava o le onosai. Ia, Asiata, e momoli lau faafetai. Ae o lagona na, ou te manao, tatou omai ia i luma o le Atua e faaali le amiotonu i si o tatou atunuu. Ua leva ona taliga si o tatou atunuu. I le agaga faaaloalo, Asiata. Malo faafetai, faafetai tele. E tele lava vaega e fia talanoa ma fia faasoa, ia, ae naunau foi le i'a, ia, ae faigata o le tatou taimi e i ai le isi a ta faatalanoaga e sosoo mai ai i tua. Ia, ae avea lenei laolao e lafo atu i sau saunoaga faaiu, ia, faamatafi ai lenei taimi, aua e le uma ai a ta avanoa. Faaavanoa mai pea sou taimi, ia, i le agai i luma, oe le uso, vaeatu Suafa ma Itu Taulagi, ia, e faatalanoa ai foi ma faaauau ai se isi vaega, ia, aemaise foi o le tapuaiga a le tatou polokalame nei ma le lavaloa o Samoa, a o alofaiva ma tapena mo tolaulauga ma vaega faaiu o lo o feagai ai Samoa. Ia, ae momoli ou alofaaga i lenei taimi. Faafetai Asiata, e momoli atu alofaaga tele i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o le a foi se faafofoga i se tautalaga a le tou auauna vaivai nei, ia, malu ave i fale o outou finagalo, fale i le Atua, ona e le atoatoa si outou atalii, ia pe tama foi matua atu i ina Samoa, o le faamagalo mai le auauna, ae faamalo foi le onosai, faafetai le lagolagosua, faafetai mo le tatalo, mea uma lava. Samoa faafetai. Ou te lagona le mafafaga o le Atua i ona o lou teiloa, somebody who's praying for me. O le tala moni lava lena. Ou te lagona foi le faamalosi ai taimi ou te faavaivai ai, ae e i ai le taimi ou te toe faamalosi, e toe lagona ai le malosi. Aisea? Ona o lo o tatalo, o lo o i ai e o lo o tatalo mo lou nei tagata. Mea lea e momoli atu ai lau faafetai ma le faamalo ia te outou, ia oe Samoa, le atunuu pele i lou loto, lou agaga, ma lou mafaufau. Ou te alofa tele mo outou Samoa. Asiata, faafetai mo le avanoa taua. Se avanoa faaauro foi nei ua tuuina mai, e faapena ona tautalatala atu ai ni saisaitiaga o lagona o lo o nofo ma au, ma ua fai lea ma aatui i lou mafaufau, aua e taua le faasoa. E le mea lea e momoli atu lau faafetai i lau fetalaiga, tusa ai foi ma lenei polokalame matagofie. Ia, alofagia e le Atua e maua lou malosi, poto ma le atamai uso, ia faapena ona faatautai ai ou tiute ma tauave e tautuaina si o tatou atunuu. Ia, maua foi le soifua ma laulelei, umi le soifua i aosinasina o si o tatou atunuu, tupu ma ee, ia, mai ao mauga tele i mauga iti, ia ae ola le auauna vaivai, ki faipopo le tamaloa ma le igilisi, ma le pelepe. Malo faafetai, malo le faatoatoa, malo le saunoa faatamalii, malo le saunoa faatupu. E moni lava le upu faa-Peretania lea sa e saunoa i ai, don't judge the book by its cover. Lea ua moni lava, Ioe, e le o le tino mai o le vaaiga a le tagata, a o totonu o le loto o le tagata e taoto ai lona anofale, aemaise o lona tamaliiaga. Faafetai tele. Faafetai foi i lou tali mai e tusa ai o le fesootai atu. Ou te iloa e te pisi i tulaga o Samoa i tiute foi faaleaiga, momoli atu foi alofaaga i nai ou tuaa, ia aemaise foi o le aiga ma le afioaga. Faafetai tele o la matou foi tatalo ma la matou tuitui ia Mulipapaga, ia sagai ane ai o le tai. O le upu e masani ai, e malosi le mea, le mea moni. A, lena ae le moni se mea malosi. Sagai ane ai o le tai. Ia, tapuaia foi e Samoa, momoli atu alofaaga o le polokalame, tatou toe talanoa pea mo lenei taimi. Ia, Samoa, ma Faatofa ma King Faipopo na alu lea i le tatou malologa, ae tatou o i le pese lea e sosoo mai ai. O le pese lenei, pese a le susuga ia King Faipopo, fai mai, folofolo malie. Ioe, lea la e tatou mei ai, ia, i le faatuga foi a le uso. O le isi faatalanoaga, na o pese lava mea o le a ma talanoa ai i faatuga. Ae mo lenei afiafi, alofa tele atu mo oe le uso, soifua ia. Ai, soifua ia. Ia, tatou atu le musika mai le susuga ia King Faipopo. Ia, lenei vaega o le afiafi ta faapitoa mo outou. A maea, faafeiloai i le tofa ia Sia Aumatagi Afi. Matagi ua e sau ai, foliga i le manu feai. Ma lou siusiu ua tata solo, ua ia te oe le poto. Wai lo mua olo le upu faifai, ua ia te oe le mala. Te taamilomilo solo i le lalolagi, faaleaga tagata. Agi mai le matagi ua e sau ai, foliga i le manu feai. Ma lou siusiu ua tata solo, ua ia te oe le poto. Mai lo mua olo le upu faifai, ua ia te oe le mala. Te taamilomilo solo i le lalolagi, faaleaga tagata. Te muamua lava ona e faamalu, le tino le tagata folo ai lona ulu folofolo malie, folo atoa, le mele na ua o iloa. Te muamua lava ona e faamalu, le tino le tagata folo ai lona ulu folofolo malie, folo atoa, le mele na ua o iloa. Manu ae i se sae, manu ae i se sifo, tala o le ino ino. O matu ma saute ua tumu i le popole, leai se filemu. Lou faamaualuga pulepule te tu, ua oo ia Iesu. Ua e faoa i se lona mamalu, o se olaga pau. Manu ae i se sae, manu ae i se sifo, tala o le ino ino. O matu ma saute ua tumu i le popole, leai se filemu. Lou faamaualuga pulepule te tu, ua oo ia Iesu. Ua e faoa i se lona mamalu, o se olaga pau. Te muamua lava ona e faamalu, le tino le tagata folo ai lona ulu folofolo malie, folo atoa, le mele na ua o iloa. Te muamua lava ona e faamalu, le tino le tagata folo ai lona ulu folofolo malie, folo atoa, le mele na ua o iloa. Sa folo ai lona ulu folofolo malie folo atoa le mele na ua ou iloa. Te muamua lava ona e faamalu le tino le tagata folo ai lona ulu folofolo malie folo atoa le mele na ua ou iloa. The reason why I love Talofa Voucher is easy. It's super easy, it's convenient, and you can basically order anything online for Samoa on your phone and really right here from my couch. It's that easy. You just go to www.pacific40.com and then you select from a variety of services that's available on Pacific 40. You can even select a shop that's close to your village. So if you're looking for a way to help your ʻāinga in Samoa, this is the perfect way. Pacific 40 Talofa Voucher. For you, for me, for Samoa. O le tautua ma le auaunaga o le Maota Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lau sa ma le tele o nisi matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pau o lau sa, aua la te popole. Matou te sapalaia foi ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Manatua foi, e matuaʻi faasāina le taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 e faatauina ai le Talofa Voucher. Maota o Samoa, o le maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai, we'll see you again and God bless. Toe faatalofa atu Samoa i le toe taliu mai ai o le polokalame ina ua 10 minute ua tea nei le itula e 6, maea le faatalanoaga ma nisi o musika sui feifiloi. Toe ofo alofa faatalofa atu ia te oe i lau faasausauga. Ou te fiafia e faailoa atu le foi ua pale mai luga o le tatou polokalame i luga o le Blue TV, ia ma le polokalame o le Tautai Ae, ia se tasi foi o au malo po o au faatalanoaga. Ia e le toe tau faailoaina o au faatalanoaga ma au malo i le afiafi lenei, ia o tagata ua matua lauiloa lava i totonu o le tatou atunuu. Ia o lea ua mafuta mai le fetalaiga ia Sia Afi Paese Sia Faamausili. Ia e le gata o ia o le tamā o le Oski Band ua iloa ai i le toatele. Ia o ia foi o le faatamā o le tatou competitions po o le tauvaga lea o le a tupu ia Samoa mo lona taimi muamua i le Aso Toonai nei, le Samoan V8 Car Show, po o taavale foi ia na o le taivalu aogaumu ua teuteuina i teuga matagofie. Ia po o le tofa foi ia Leaumoana, ioe, aua foi le fale fetafune, ia le susu o le Tagaloa susu, aemaise foi Saloapu ae tainane foi ia o le afio o le Toafa ma le Toafia, ia ma le mamalu ia Fune ma Taulauniu, ia o le afioga foi ia Toala. E tele tofe itu ma suafa tetele o le tamaloa, ia e atoa i ai le toaono alii o le Faga. Ia aua foi tagata matutua, ia e alaalatai lo la toalua ia Pini ma Vaisau, ia aemaise foi la le alaalatai o le Faleaana, ia ma le mamalu ia Salemuliaga. Ia ou te ofo alofa ma faatalofa atu i lau faautautaga Sia i lenei vaega o le afiafi leaga o oe, ia e fitu ai pou, e fitu ou pou o le Malietoa. Ia o oe o le fofoga mua o le Malietoa, o oe foi o le fofoga o le Nofoalii o le Malietoa. Faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi i luga o le polokalame. Ia, o lea ua toe motu atu le ma faatalanoaga aemaise foi o le ma avanoa lea sa faafeiloai, se i toe tau vaai atu po o fea ua toe taugimo atu i ai. Ioe, lau tama o Sia. Atua foi lea na ou fai atu ananafi, o le pau o lau uo lea e si ou uso ia Sia e sao ai le tala foi lea e ave ia Pesamino e tutu lava nimo. Ioe. Ia ou te lagona ona o le tulaga i le tatou initaneti mai Samoa, ae se i ou toe taumafai atu. Ia, lea ua toe maua le ma fesootaiga. Ia, ofo alofa ma faatalofa atu lau faautautaga i le fofoga o le tupu. Ia, lau fetalaiga Sia. Ia, malo, malo soifua manuia. Lau Afioga Siaka, faigata o le vaai ki ma le vaai malae, ia aua Samoa le oi ma le mamalu i le Alataua. Ioe, ia po o lau fetalaiga foi Aumatagi. Se o kua ua ia, po o le vao ma le matua ia Faamausili, Seiuli ma Kaiko, ia po o fiku o le fale o Malietoa. Upu ia te oe Aumatagi, lau fetalaiga. Malo le soifua, faafeiloai foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, mafai foi ona tatou mafuta i luga o le o le a foi o le polokalame ia a le Blue Wave TV. Malo le soifua manuia. Amata mai lava i mauga tetele seia paia alo ma fanau, aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ma le loto maualalo. Ia, fiafia lava e vaavaai atu o lena e, ioe, e faafouina pei o le aeto. Tala a le Tusi, lou soifua laulelei, e le toe uma lou aulelei i lau ataata. Ioe, lea na ou faailoa nei, ia, tulouna foi le susu o le nofo. Ia, i vaopipi o le Maota o le Malietoa e tausi puipui e te foga mua ai sia, vaeatu ou pou e fitu. Ia, ae a oo foi i le Tagaloa susu, ia leaga e faigata o oe o le aumoana, aua foi le, a, le uluai Atua sa tapuai ai Samoa i aso ia i le susu o le Tagaloa. Ia afai foi e talanoa i le toafa, le toaono o Aliolefaga, ia e atoa ia te oe lau Afioga Toala. O a mai Samoa? Manaia le lanu o si ou aloa i lenei vaega o le afiafi i lau fetalaiga Sia. Ia malo, faafetai lava. Ia, ou te fai atu e le toe uma, le toe uma lau fetalaiga Siaka. E po o le a loka, loka vaivai foi lele i lenei aso i le tele. Ia, mataulia foi o matou i inei i Samoa e usu muamua i uta. Ioe, e usu muamua i uta, ia, faiga i lafo. Ia, no mai, e foi a sui ai ofu foi lea i nai ofu tino feoloolo, ia, na pei lava lea e le i faia se galuega, ia lea sa toto nai fai. Ae o le taimi nei, ia, mo le faafogafoga foi a le tatou paaga a le tatou TV, ia, e tele ina timu toe la, ua faalelelei mai foi le tau i lenei aso. Amata mai ananafi. Ke iloa sasa ia o le palolo, ke iloa se taimi muamua lea o le a ta ai se palolo i inei i Apia. A, o sasa nei o le palolo. Ioe, a o lea e manaia, ia, a o le mea masani lava e vevela lava. Ia, aua o lea foi sa e afio mai nei, lata mai nei, ia, ae ua ou vaai atu ua e faagalo le tatou nuu, ae ua e afio lava i Savaii, ae ua e le sau i le tatou nuu i Malie. Ioe. Ia, o tulaga, o lea e manaia, o lea e talosia ia lagi lelei mo le faamoemoe lea Asiata, e le o se tamai faamoemoe le faamoemoe lea a le tatou Malo. Malo faafetai, faafetai o lea ua maua atu foi tulaga o le tau, ia talosia ia ae tetele le palolo. Leai, na ou alu atu lava ou afe foi i le tatou nuu, ioe, ia na ou alu atu foi momoli ai ou alofaaga, na ou fai atu o la e fotu mai ia le fetalaiga ia Sia ma le container, ia aua le afioaga ma ae o lea e vaavaai atu, ia faafeiloai foi i lau faautaga o oe o le faatamā o le tou laulauafono ma le komiti o i latou o lo o faafoeina lenei faamoemoe. E le se tamai faamoemoe ae mafai ona e faamaalo liuofe i tulaga o polokalame ma le mafuaaga ua faataunuu ai foi lenei faamoemoe e taualuga ai ia aso fiafia foi o le sisigafua aemaise foi o le teuila i lenei masina. Malo faafetai, faafetai Asiata. Ia, e a foi, e pei ona ou fai atu i le tele o talanoaga e tatou talanoa i se gagana faigofie foi lea e faafaigofie ai, ae e le vaea lava le falaoto i paia ma mamalu o le tatou atunuu. Ae a foi e, o le faamoemoe lea Asiata, e leai o lea ua ou faalogologo atu lava, e le o le taimi muamua lenei, tusa ua ia o le lona fitu lenei, ae faasolosolo lava ina tele. Ia. Faamoemoe foi nei mo le silafia, o le le o le o le foi le faamoemoe nei, o le Samoa V8 Club Car Show. E le faapea la a tau o le V8, ona na o taavale la ia tulou Samoa. E le na o taavale foi le valu ona o gaumu. Leai, o le car show lea, o lea ua i totonu o le polokalame a le Malo. Ou te faafetai foi, avea foi lenei avanoa ou te faafetai ai i le faigamalo lea ua i ai nei, ia ona o le amanaia o le faamoemoe lenei, aua o le lona fitu lenei pe a ou fua i ai. Ioe, ae o lea ou te iloa ua matua tele lava. O le faamoemoe lea na tea atu i le isi tausaga atu i tua e le i faia le faamai. Ia, o lea sa fai, aua o le taimi e fai matou mea nei, o le taimi o le sisigafua. Ia, e pei la e fenali i ai, e faaiu i ai le sisigafua. O le mea sao, faatoa iloa lea ua sisi le fua ina ua fai le car show. I le, a lea la ua vaai atu foi le tausaga lenei, lea ua tuu matou e le Malo i le aso 24, pe a pule alofa ia aulia le aso Toonai nei, e pei e faauma i ai polokalame o le teuila. Ia, o le sisigafua ia e le oo i ai sau tala aua e pei o le mea lena e gafa ma le polokalame lea foi e faalauiloa o le tausaga atoa. Ia, ae pei o le faaiuga lea o le teuila a latou ia, e lau lea ua tuu i ai matou, le aso 24. O le faamoemoega foi la lea, o le taimi lenei, mo lou silafia Samoa i lau faafogafoga mai, o le manaia, se ua matua pisi atoa ai ma ka, ia aua o le aoga, e fai tauvaga, e amata atu Asiata, o le taavale foi lea, o le best taxi, e fai tauvaga taxi, fai tauvaga sipi foi lea o le 4-wheel drive. Fai tauvaga pikiapu, isi foi ituaiga pikiapu. E fai tauvaga o le mea o le pomu, o mea o old bomb. Tama foi e pomu faufau foi e. E fai tauvaga loli, fai tauvaga pasi. Ia, fai ma tauvaga V8. O le V8 la, ia pei e matele ala i le matou kalapu, aua e tofu matou ma le taavale lapoa ia taavale foi ia Amerika. Ona fai la ia aua e 13 ia categories, ia mea o mea e maka i ai aua e fai ia faamasino. Mo le silafia la Asiata, ia, o lea ua valaaulia faapitoa i le matou asosi. Ia, le afioga i le Gafekasi lea sa i ina, lea sa pule i le faletaavale foi lea i ina i Hamilton. Le afioga ia Asiata lea Fuimaono. Ia, tasi ina faamasino. Ioe, o le tatou aso. O lagona mai Asiata? Ia, saunoa, saunoa, lea e kilia lava. A o e saunoa, o lea e fai ma fiti ai luga ta ia o taavale ia e te saunoaina. Ia, manaia la. O le mea i ai, a silasila foi i ai, e i ai taavale na e mo mea o tauvaga, i mo mea o classic cars. Ia, mo mea o le a foi tauga o isi taavale, mea foi o Mustang. Ia, te silafia foi, ia, o i nei Samoa, a afifio mai foi, ia, o le tele ia o taavale manaia i nei, e te ofo i le maua o taavale i nei. O isi tagata, ua sa ma, o aso ia sa maua loa avanoa faa-sell ese, a o le taimi nei, ua tau le sell ina e aiga ua manao e tuu, ona e fai ma mea o pei ni souvenir foi, aua la aso faapea, aua aso faapea. O le, e fai la ma tauvaga Asiata te vaai ai i le isi mea matautia, e fai tauvaga laau. Laau foi lea, o le laau lea o le musika, fai tauvaga musika. O i nei la i Samoa, o lea ua i ai le matou masini foi lea, ua i ai la le kamupani lea ua latou faia le mea lea. E pei lava la o i ina, e fua lelei le malosi o le laau, e fua i ai le tagata e malo. O le feau lea e ave i le category lea, o i e te sau e faaali i ai lau laau ma lau musika. Ae le o lou alu e faaali foi i luga o le aualatele, tulou lava Samoa, ma le kiga ai o taliga o tagata. Ioe, ma le ta o le laau, a o la e fai le lotu i le afiafi ma lotu i Aso Sa. O i la tasi lea feau o lea e momoli ai i le category lea, ina ia o i, a fia fai sau laau malosi, ia sau la ia sue po o ai e siamupini i le tausaga lenei. Pei o mea na e fai i ina. Lea ou te manatuaina e, ou te iloa e a foi e maliu lava ia Jonah Lomu. Ia, malie. Ia o lea i le record foi lea le mea igoa o le laau pito sili ona malosi. Ia o lea foi la ua fai i nei i Samoa, e matautia. Matautia Asiata ia ituaiga sa fai muamua foi a lea ua vaai atu i le taimi lenei. O le manaia o le mea lea, aua o i e iloa ai le inisinia, e faaali ai taleni a inisinia. E iloa ai la le inisinia, aua o le isi lea category manaia, o le best paint. E silafia foi la, aua o lea e sponsor matou e kamupani foi ia o le Samoa Spare Parts, o le a foi le isi, a foi le isi kamupani lea le faia uma vali. Ia, o latou la na, ua ofo mai vali, e vali ai taavale, ia showcase la latou vali. Aua a malo, ia ua atili taulia ai, taulia ai ma vali. Lea la ua matua fuli lava le fale inisinia ma le inisinia latou, e matua spend lava le taimi lenei i le faiga o taavale. Aua lea la, o le solo lea e i ai, mo le silafia, o le solo lea e i ai, e amata mai le solo mai Mulinuu i le ta o le 9, ta o le 9 i le taeao, e amata mai Mulinuu e taitai e le e malu o le Malo, ona faasolo atu lea i le taulaga taamilo i le uaki. Ia ona agai lea agai tai i le foi i le roundabout, aua lea ua i le roundabout lea i luga i le lea ua i luga i le mea foi lea i Vaisigano. E uma loa le auala laupapa ma le roundabout lena e le i alu i tai i le uafu. Toe taamilo mai lea i ina, ia ona afe lea i le i le falesa taiti foi lea i le alaalafaga i Apia, faasolo mai i Malifa, Leififi, Lalovaea, ona agai mai lea e kava atoa mai Vaimoso, ia ona faasolo ai lea i uta i Togaimako, aua o le faamoemoe lea e fai i le malae lea i Togaimako. Ioe, e tele la le mea. Lona uiga o lau vaai atu i taavale ia e lesitala, ou te iloa e oo mai le solo i e oo mai le solo i Lalovaea faatoa alu ese mai le taavale mulimuli mai o i mai o i fea foi Mulinuu. A Asiata. Malo faafetai. Faafetai a Sia. A o e a Fetalai, o lea e matamata ma maimoa mai le mamalu o le atunuu i luga i taavale ia e te taua. O lea e toatele foi le au tete'i. Matua tete'i lava i le vaavaai atuga. O lea ua oo atu ia tatou i Samoa. Tulaga o taavale, a o tama ia e fai mai isi e toatele lea e meli mai, na o ata tifaga lava e tele ina vaai ai i taavale ia. O le manaia o le faatofalaiga, o lea e faafesili mai nisi sia a amuli ta o i auiliiliga foi aemaise o le polokalame, ae faafefea ona join? E mafai foi ona faailoa mai, ia, a ua misi lenei tauvaga, ia, ae mo le agai ai i luma, e faafefea e i latou ia ona maua ni nai avanoa e join ai i tulaga ia faamolemole? Pei ona silafia, pei ona silafia ona ua o le faigata o feuiaiga, e tele latou na fesootai mai Niu Sila, e faapena foi, aemaise lava la isi au vaega palagi. O latou Tutuila, e fa latou taavale foi ia, aua tasi ia taavale lea ua i inei i Samoa, a outou silasila foi i ai, e i ai a matou hama, hama foi lea o le H2. A, ia tau la le H2, ia o le muscle car lena a le tama, a le tatou tama foi lea o Ano. A, e i ai hama a le matou kalapu. Ae silasila foi la i ai, ia e le taugofie le taaloga lea e fai. Aua e tulou Samoa, o se foi lea se gagana faigofie, a foi e po o le a le taavale fou ma taavale taugata nei, e i ai le tauvaga lea a matou o le mea o le burnout. E fai ai le tauvaga taavilivili. A, e taavilivili la ae pei e faaasu foi e, ia, ua i ai lava le malae ua uma ona sponsor e le, e le company lea a le, e le company a le a foi a le, a le ACP, a le falepiliki foi lea. Ua uma la ona, ona e, o le sponsor lena, e faia le matou, e i ai le malae sima i uta i le mea, le malae lea i Togaimako. Ua uma ona sponsor, o le, e matua sefe lava la. E fai ai la faaaliga ia. O le isi faaaliga matautia, o le tug of war. E fai, e toso e le isi four wheel i le isi four wheel po o ai e malosi. A, e fai tosoga taavale. E pei o tatou e fai taaloga foi o tosoga maea. Ia, a o matou la e fai tosoga taavale. A, ia, e i ai lava le matou, e i ai lava le matou maea lea ua uma ona ou sau ma au mai Ausetalia. Na ou alu atu faatau mai le isi tausaga. Ia, o le tama la lena e toso e le isi four wheel i le isi four wheel. E uma foi toso e le isi loli i le isi loli. Ioe, toso e le isi pasi i le isi pasi. Ua e faafofoga mai la Asiata i le mea o taavale na i ai, aemaise lava taavale ia V8, e le, e matua tele lava. O le matua tele lava. Ae silasila foi i ai, o le isi mea, ia, aua o lea ou te iloa e live atu nei, a. O silasila foi i ai, na o Samoa o lea ua fai ai le mea lea, vaeane foi lava lau faafofoga mai. A vivili le pau e lanu viole, vivili le pau e lanu samasama, toe lanu moli. A. Ia, mea na lea ua oo mai nei i Samoa. Ia, a o mea o taaloga, aua o le aso lea e tau e matou o le fun day, a, o le family day. Tusa e fai jumping castle mo tamaiti, fai faleaiga, pe ua e vaai sisigafua foi lea i tai Mulinuu i aso ia, e faataamilo lava faleaiga. E faataamilo uma e maua le 20. E maua uma, pau lava le mea e faasa i totonu, e plastic free. E sa ia mea o plastic, e taumafai foi tatou, e i ai le kamupani lea lea ua i inei, ia ua gafa, e i ai la ua, lea ua sa ou talanoa foi i le polokalame a le TV i le vaiaso lenei, e tautuana e aumai lau fagu foi lea po o se fagu e utu ai lava lau vai, e fuli la le vai, e fai station water, mea o tank foi e, e fa, e fulia la e filter uma. E leai la se mea e popole ai se faguvai po o se gamea, ia lea foi ua sponsor tatou e kamupani ia. Ia e fai foi, e i ai foi la, ia, e i ai foi le tatou Palemene e foi le fai le VIP, e fai uma lava le cater ma mea uma, tatala le pa, ia, fai ma le tatou musika, ia ma le tatou ausiva foi e faamanaia ai. E tasi le aso e amata i le 9 i le taeao, ia ae faamoemoe i le alofa o le Alii pe ta ifo le 5 i le afiafi ua maea. Ioe, aua e fai laugatogi. E tele, e tele ia mea manaia Asiata. Malo faafetai, faafetai tele. A o e talatala fulu, o lea ua matua faaosofia moegaluaga i le toatele le omiomi mai ua fia o atu i Samoa. E sao la le uiga o lau tala lea na fai atu i le amataga, e leai la lea ua e toe faasao ai, e le o le taimi muamua, ae mafai la ona ou faapea, e laualuga le level lea ua mei ai le tatou tauvaga lea i le tausaga lenei. O le sao lea Sia? Sao, sao lelei. Mo le silafia e pei ona ou fai atu o le matou asosi lenei, o le naunautaiga ina ia momoli le feau i tupulaga, ina ia tulou o le upu o le gagana tuusao, e aua le malō vale i luga o auala. E foi lea, faautauta, faautauta. Ia e i ai foi lava ma le tulou le aumatutua, ia e le aoaia e Laupua Tamafaiga. Ioe, e le aoaia foi e le Matapia le manaia. Ae o le feau lava lea e molimoli e le matou asosi, tautuana ia faaeteete i luga o le auala. O i, o le mea lea ua matou tapenaina, o i e omai e showcase ai outou galuega, o outou taavale sa fai, o a ituaiga taavale, ia e taumafai lava ina ia maua se faailoga. E pei lava o le mea lena lea e taumafai ai matou, aemaise foi ina ia uunaia foi le toatele o alo ma fanau i le taleni lea o le inisinia, o le vali, e tele ia o mea, e tele mea matagofie i le aso lea. A o le iuga o le faamoemoe lenei, o le a se matou, ia ona matou o foi lea o le matou solo i le Mapuifagalele, aua o le matou, o le charity lava lea a le matou foi asosi. Ia ona o matou o lea e momoli ai se meaalofa, o le a se tupe e maua foi i lea aso, ia ona taumafai lava lea e ave foi se meaalofa e tau ina talamasinei ai le faamoemoe, e fesoasoani mo le aumatutua, aemaise nai o tatou matua matutua. Ia o le a se mea e oo atu i ai se, e pai atu ai se fesoasoani, ia, a o le mea sili lava, ia o lea e taumafai se mea e gata ai, ina ia fesoasoani foi i le Mapuifagalele. Malo faafetai. Faafetai i lau tofa i le failauga. Ua le tasi auatulasi lau faamaite, aemaise foi le mamalu o le tou laulauafono, Peresitene, Failautusi, ia ma tamalii uma o lo o ai filofilo i le faapolokalameina. Manaia nei faiga sia aualaga a tatou tilotilo nei, ia o lea e laualuga i atunuu tetele o le lalolagi, tasi nei ituaiga faaaliga e matua tele, e le gata o le maua ai o tamaoaiga, tupe maua, taleni, e maua ai sales o a uma, a o le faamapueina o taleni inisinia ma le panel beaters ma tulaga faapena o lo o i nai o tatou tagata. Faafetai foi o lena ua tautonu latou tofi i le se tasi o faamasino. Ia leaga o le tamaloa, o ituaiga fale na lea sa faigaluega ai le toeaina i inei. Ioe. Le afioga. Asiaka ou te fai atu o Fuimaono e le o se tamai tagata i le taimi lenei. Ioe. Ia ua e silafia foi na taunuu mai nei i Samoa ma lae tapolo lea. Ioe. Ia leaga ua taalo leaga o le milionea le mea. Ioe. O le mea. Ioe, e manaia na ua avatu tonu lava le tagata o lana matafaioi, a na tause mai o le aupepe po o Soaloseku. Ioe. E le iloa. Ia ma o sou alo ia e gata ai le faiga o le faausi. Ioe, o gata ai le faiga o le faausi. Ia o le aupepe foi ia, e le o le aupepe ia e le taitai ia Fui. E le lava ni tupe a le aupepe pei o Fui e matua lava lava le tamaoaiga o Fui. E mafai e Fui ona faatau le NPF lea i le taimi lenei. Ioe. Ia, ona o le ta taimi. Ia, o le isi mea, Asiata. Ia. O le isi mea mo le silafia, o le, e tumu nei, e keke'i lava le sau o se taavale. Se o ke i Samoa e creative foi lea tagata. Faatoa e ke'i lava le sau o se tamai Suzuki ae valu ni pau pe ono. Ioe, only in Samoa. Leaga na tupu muamua, se ma keke'i lava le, e sau le pasi, le isi taavale, e foliga vaalele ae loli tua. Se aua foi la ua aumai e showcase i le mea lea. E matua e creative ia o tatou tagata. O le mea e tusa ma isi foi ka, a ke fai atu e matautia. O i foi la, e maua ai lau uo e te iloa ai o le tagata tonu lava la lea e tatau ona valia lau taavale. Tagata tonu lava la lea e tatau ona suia le afi o lau taavale. A, aua o i, o lea e i ai inisinia matautia lea e i ai nei i le taimi lenei. A, ou te iloa o le isi taimi o le a faaopoopo i ai ma vaa. Ke iloa foi le matou kalapu ua tofu vaa uma le mea. Ah, sia, e i ai lau taavale ae le i lafo atua le taimi e te faamaea maiga ona o le ta taimi. Ae e i ai lau taavale ae ona ua tuai le taimi e resitala atu ai, ae o le a avatu i le tauvaga o le tausaga fou, o lau taavale o le taavale savali, e le sosolo i pau, ae savali. O le a te i foi la le tou kalapu, la tou vaaia se taavale mai Savaii, e savalivali mai luga o le sami e le alu. E tele taavale Savaii ia mai. E tele taavale Savaii. O le tagata le taulamua mai o le a foi o le tamalii le taulamua mai le aumaiga o taavale Savaii i le taimi lenei. O le tamaloa tele lea o ai foi o Mailei, lea Pau. Ioe. E o tamaloa e 10 ona fale maliu, ia, pei au vaai atu ua ofa le tamaloa foi ia le faiga mai o taavale. Lea ou te vaai atu e charter mai e le tamaloa le vaa mai Savaii e aumai ai ana taavale lea ua ou faalogo ua fau. Ia, tamaloa mai lei lea Tefo Pau. Ia, e sao. Ua ou faamaonia la, ua ou faamaonia lau faautaga sia, leaga o lea na ou i ai i le maliu o si ou tuafafine i Savaii lea sa i ai sa taoto foi i ina i le maota faatausau. E ila le kolokolo na o le tamaloa na ua sua i luga o le sami. Na la e saofafai mai ai tama na pei ni pau o ni kitapila la popoa lava. Tama Amerika. Ioe. Ia, ae ona o le ta taimi. Ia, o lea e fesili le toatele, ia, pe live mai le tatou tauvaga i lea Aso Toonai, ia, ma faasifo mai sau saunoaga, aua foi le mamalu lautele o le atunuu lenei vaega o le afiafi, Sia. Ia, faafetai. Aua o le kamupani, mea foi lea sa taumafai e fesootai atu, ia, ou te iloa e maua le avanoa, a o le TV 1 lava ia ma le TV 3 e live lava i le aso atoa, ia ma le auvaega lea le Vanu Studio, o latou laute e live lava le mea ia i le aso atoa. Ae mo le, ia, faamalulu atu foi Samoa i se faafofoga, ia o le taumafai lava o lenei foi aso o aso fiafia, se tatou gagana tuusao i le tele o taimi i mea o talanoaga faapenei, ae ou te faafetai le Atua i nei foi mea. Aua o le agaga moni lea a Asiata ma le faafogafoga a le tatou atunuu. Ia, ona o le isi tala fiafia, ia, o lea e i ai le fesoasoani a le Malo na aumai i le matou asosi. Ia, faafetai ai foi i le Kapeneta, ia, aemaise o le STA, Samoa Tourism Authority, lea ua oo mai le latou, ia, tuu mai le latou tauau e fesoasoani i lenei faamoemoe. Ia, aua e pei tasi lea mea, aua o isi a matou faaaliga sa i ai, e omai tagata mai fafo. A o le taimi lenei ona ua faigata, ua taugata tele pasese ma le isi, o lea faatoa tatala borders. Ia, ou te iloa mo le isi taimi ua omai. A o le isi mea e fia faailoa atu, o le tatou atunuu, o le matou asosi, le Samoa V8 Club, e i ai le matou, e i ai matou taavale e lua na e store i Aukilani i le taimi lenei. O lea matou te o i tauvaga foi lea e fai foi i ina i Aukilani, Pukekohe. O na foi e, ia, sa tutolu, o le, tulua ai pe tutolu i le isi tauvaga lea na tea, le matou taavale tutuu lea na matou o atu fau. Ioe, ia e moi lava e taugata, ia ae la e feoloolo lava le aualii ia e lima malolosi i nai mea na. Ae e uma loa foi le tauvaga lea, ia e matou te o atu e represent le tatou atunuu i tauvaga na tuuga o tuuga taavale la mea na. Ioe, a o le mea lea e fai i Samoa, e le o se tuuga taavale, o le faaaliga taavale. O le faaaliga taavale e laina atoa ia taavale i le malae, ia ae faasolosolo atu ai tagata e matamata ai i galuega ma mea uma sa fai. Ia ona fai loa lea o taaloga na e fai i taavale, fai tauvaga toso gamaea ia ma le faaviviliga o pau, ia ma le tauvaga laau. Ae mo lenei foi taimi, ia faafetai tele, faafetai Samoa i le lagolago mai. Ia o le tatou atunuu lava ia Asiata i le taimi lenei, leai lava se mea o gase, manaia uma mea uma. Ia ua ago lava le nuu latou e fai le latou poloketi. O le taimi lenei, o totonu lava ia o le taulaga, se ua matua agai foi le kālā borders ua tumu le mea ia outou i fafo. E vaavaai atu, tautia, tautia Asiata i le taimi lenei. Ia o le mea lea ua tupu, se o le tauia sa masani lava ona ta alu atu alii e maua i le 20, ia ua ta alu atu ua 50. Ioe. Ia. O le mea e, ia ua uma ona fai le au faatautau ia. Ia tou te le vaai mai au matou age i omai so se i omai foi tagata papae ona ao so le tou kau ia. Ioe, e vaai mai lava e na ae la saga fagafaga i luga le kau ae le o ni, e le o ni turisi mai fafo, turisi mai fale lava. Ui o lea, momoli le faamalo ma le faafetai tele. Faafetai tele i lau faautaga Sia e tusa ai foi o le ta avanoa. Ia, toe maua foi se isi ta faatalanoaga pe a alomanu ma faaiuina foi le faamoemoe. Ia, momoli atu foi faamanuiaga a le tatou polokalame, ia, i lau fetalaiga aemaise foi o le tatou Komiti, aemaise foi o i latou o le a palefeagai ma le faamoemoe, ia, malutia i aao o lo tatou Tama Sili o i le lagi. Ae mo lenei afiafi, ia, alofa tele atu ma faasoifuaina mo lenei taimi. Ia faafetai Asiata, pau lava le mea e faatofa atu i si ota toalua ma si ata fanau, Jane ma si ata fanau. Si ota nofonofo tasi, ia e fai lava ma o atu. Ia ae se i maua foi se pasese ona toe o atu lea. Ia ae faafetai tele alofa atu. Ia i paaga uma a le Blue TV, ia ma le tatou tapuai mai, talo mai, ae alofa atu, faafetai tele, faamanuia le Atua i lenei afiafi. Soifua ia Asiata. Ia, faasoifuaina, faafetai, faasoifua. Ia, o lena ua maea atu le ma faatalanoaga ma le fetalaiga ia Sia Afi, ia, Paese, Sia Faamausili, ia, po o le fetalaiga foi ia Leaumoana, po o le afioga ia Toala, ia, e tusa ai o le latou faamoemoe. Tele mea mananaia, ah! Tele mea mananaia le tutupu i Samoa, na le oso ai o lota fia alu i Samoa. Ioe, pe na tau sese ea foi le masina ona ta alua i Samoa. Ia, Samoa i lau faafofoga maua i lenei vaega o le afiafi, faafetai tele i le tou mafutaga e tusa ai foi o le tatou polokalame. Ia, taeao foi, ia e toe manaia ai le tatou malo faaaloalogia, aemaise foi o le tatou faatalanoaga, aua foi ne i e misia le ta o le 5 i le aso a taeao. Maua le tatou faatalanoaga. Ia, o le alapoa lava foi, ae mo tatou i luga o le polokalame. Faatalofa i le afioga ia Muliagatele Sarah Tuitama, aemaise foi le afioga ia Lemalu Tevaseu ma le tou mafutaga, ia faapea foi au matagi koko, ia le mafuta mai galo Semisi, faapea foi le toatele lava Utu Taaloga Tofilau, malo le faamalolosi lenei aso, aemaise foi o le tou mafutaga ma le toatele Simativa. Faafetai, faafetai le mafuta mai, aemaise foi o Farah Fruin Toilalo ma le tou mafutaga, Emma Junior Pasa ma le tou foi mafutaga Tima Tui ma le toatele o outou luga o le polokalame. Faafetai, faafetai tele lava, share le tatou polokalame. Kaila Havili, alofa lava, faafetai foi mo alofaaga aemaise foi o le mo le uso ia King Faipopo. Ia, manatu ua taualuga le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Momoli le faamalo ma le agaga faafetai tele i le tatou major sponsors, ia le Tasi Market, aemaise foi o le susuga ia Reverend Toleafoa. Happy birthday to your wonderful First Lady wife, Helen. Faamanuia atu le aso soifua o le faletua ia Helen. Ia, aemaise foi i latou uma lava ua atoa aso soifua ma faamanatuina aso fanau. Ia, i lenei aso, faamanuia atu i Asiata aemaise o le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Uso foi i le susuga i le faafeagaiga ia Malo Sefo, faamanuia atu le Atua i le tatou i aso soifua aemaise foi o lenei afiafi. Ia, faamagalo se lamaga ua le tautamalii, lafo ia i fogavaatele, ia poto lava le tautai, ioe, ia ae sese le atuiama. O le a foi se tatou tulaga foi e tou faafofoga mai ia i nisi o finagalo faaalia i luga o le polokalame, ia e manatu lava ia o le polokalame aemaise foi o finagalo lava o i latou o lo o faatalanoaina, ia ae malu le vai o tou finagalo. Ioe. Se i avatu tagilima, faamolemole fia maua se tala moni i pepa ia e faatumu i luga o le vaalele ia matou nei e le i faia ni tui faamolemole. Tagi i lima mo le silafia aemaise le mamalu lautele o le atunuu ua no more. Aua e te popole, ua le o toe i ai ni tui puipui aemaise foi o le tulaga foi lele vaccination passes. E le o toe tapa, e le o toe faia foi se pre medications foi lele, lea e te alu e fai lau fai lau siaki within 24 hours po o le 48 hours, no more. Ua leai se na vaega. Lona uiga, faafaigofie, o lea ua tatou toe foi lava i le mea sa tatou masani ai ae le i oso le Koviki. Taimi la lenei tagilima, book loa avanoa, ave le aiga, ave le fanau, ave ia e pele, o e tafafao i Samoa. Ua no more. Ia, malo lava foi ia te outou uma. Ia, tatou faaiu lenei afiafi i le tatou pese lea, a, ioe. E i ai le pese faaiu o le tatou polokalame. Iesu o lou tautai, faamatalofa atu ai ma faa momoli atu ai alofaga e faasifo ai foi i le polokalame lenei vaega o le afiafi mo outou uma, aemaise foi si ou tama ia Vaoliko ma le latou tapuaiga lena e tuu mai i ina i Aleisa, alofa tele atu mo outou, aemaise foi o gasologa ma sika. Ia, manuia tele taualumaga o lenei afiafi. Asiata Falemalu Pio Vaoliko, o Iesu o lou tautai. Soifua. Mai nei.